Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamasuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih. Wa du'a ilal huda wa dalalata alal khairi wa ibtigha'a mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma faqqihna fid din wa alimna ta'wil. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Bismillah. Alhamdulillah kita sampai ke kelas yang selanjutnya, yaitu Al-Mubtadi'ah Mumayyizah. Di kelas yang lalu saya menjelaskan bahwasanya ada 7 macam daripada mustahadhah. Dan yang pertama adalah mubtadi'ah mumayyizah. Makna mubtadi'ah mumayyizah ini adalah wanita yang pertama kali haid. Mubtadi'ah, wanita yang pertama kali zaman haid. Kemudian haidnya itu langsung istihadhah. Subhanallah, ya ini nasib perempuan ini. Begitu haid langsung begitu haid langsung istihadhah. Tapi alhamdulillah nasib baik, istihadhahnya itu mumayyizah. Makna mumayyizah ini adalah dia tengok darahnya itu warna-warni. Ada yang hitam, ada yang merah, ada yang kuning, dan bermacam-macam. Maknanya dia tidak tengok darah itu satu warna saja, kan, tetapi mempunyai banyak sekali warna, yakni colornya itu banyak. Ayo sila awalan. Qala al-musannif hafidhahullah ta'ala wa ana bihi wa bi'ulumi fi ad-darain amin. أولا المبتدأة المميزة. المراد بالمبتدأة هي التي أول ما ابتدأها الدم فلم يأتيها دم حيض من قبل. Ayo. Yang pertama adalah mubtadi'ah mumayyizah. Di sini ada 2 kata, satunya mubtadi'ah, satunya mumayyizah. Sekarang musannif akan mubtadi'ah. Wallahu a'lam, yang saya tahu mubtadi'ah al-mumayyizah. Ustaz Abdurrahman di sini menjelaskan apa itu mubtada'ah. Mubtada'ah adalah allati awwalu mabtada'ah dam. Orang atau wanita yang pertama kali datang haid. Falam ya'tiha damu haidin min qabl. Dia belum datang darah haid sebelumnya. Wal mumayyizah hiya allati tara qawiyan wa dha'ifan. Yang dia itu melihat darahnya itu berwarna-warni, ada yang kuat dan ada yang lemah. Saya nanti kejap lagi apa tolak ukur darah itu lemah dan darah itu kuat di pembahasan setelahnya, ya. Dimana ada darah yang kuat dan ada darah yang lemah. Hukum daripada mubtadi'ah mumayyizah, pokoknya ketika seorang wanita itu melihat darah istihadhah yang ada darah yang kuat dan darah yang lemah, maknanya darah yang kuat adalah haid, darah yang lemah adalah istihadhah. Ini adalah hukum umumnya, itu adalah hukum umum. Yani makna hukum umum daripada mumayyizah, sawaun dia itu mubtadi'ah, wanita yang pertama kali datang haid atau yang sudah pernah haid, maka hukumnya umum adalah yang kuat adalah haid, yang lemah adalah yang lemah adalah istihadhah. Wa hukmuha annal qawiyya haidun wa dha'if wa in tala zamanuhu istihadatun bi syurutin sayatil haditsu anha. Maka hukumnya mubtadi'ah ini yang kuat adalah haid dan yang lemah walaupun panjang darahnya, maksudnya jumlah harinya itu banyak, dia adalah istihadhah. Karena menurut mazhab Syafi'i la hadda li aktsari tuhur. Tidak ada batas bagi suci. Kalau kita menganggap darah yang lemah itu suci, maknanya tidak ada batas tertentu bila berapa suci tersebut, berapa darah yang lemah tersebut. Berbeza dengan darah yang kuat. Kalau kita hukumi darah yang kuat itu haid, maknanya kena ikut syaratnya haid, maknanya tidak boleh kurang daripada 24 jam dan tidak boleh lebih daripada 15 hari, seperti itu. والدليل على أنها تعمل بتمييزها قوله صلى الله عليه وآله وسلم لفاطمة بنت حبيش التي كانت تستحاض إذا كان دم الحيضة فإنه دم أسود يعرف فإذا كان كذلك فأمسكي عن الصلاة وإذا كان الآخر فتوضئي وصلي فإنما هو عرق. Dan dalil bahwasanya, kenapa dalil yang bahwasanya mengatakan bahwasanya di dalam istihadhah itu ada darah yang kuat dan ada darah yang lemah. Maknanya hukumnya istihadhah itu dibezakan antara darah yang kuat dan darah yang lemah. Sekiranya darah yang kuat itu menjadi haid dan darah yang lemah itu menjadi suci atau istihadhah. Kenapa seperti itu? Karena ada hadis daripada Fatimah binti Abi Hubaysh
ketika dia bertanya kepada Rasulullah SAW, dijawab oleh Rasulullah, kalau dia itu darah haid, maka darahnya itu warnanya hitam. Yu'raf, maknanya semua perempuan tahu darah itu adalah darah haid, warnanya hitam. Kalau dibaca ya'rif, maknanya darah hitam yang berbau busuk, Kalau dia itu darah hitam yang berbau busuk, maka kalau Anda jumpa daripada darah-darah Anda itu ada yang hitam berbau busuk, contohnya Anda tengok 30 hari darah, 7 hari hitam berbau busuk, maknanya 7 hari hitam berbau busuk itu disitulah haidnya. Sawaun, sama ada hitam berbau busuk itu di awal, di tengah, atau di akhir. 7 pertama atau 7 di tengah atau 7 di akhir hitam berbau busuk, itulah hitam berbau busuk yang apa namanya? Itulah hitam berbau busuk yang haid. Kalau dia tidak hitam berbau busuk, warna-warna yang lain, warnanya merah kah, perang kah, kuning kah, maka itu bukan darah haid. Karena itu fatawaddo'i wa sholli fa innama huwa irqun. Maka sholatlah, maka wuduklah dan sholatlah, karena itu adalah irqun, pembuluh darah yang rusak. Oke, sekarang Ustaz Abdurrahman akan menjelaskan syurutut tamyiz. Apakah cuma seorang perempuan itu ketika dia itu istihadhah, dia melihat darah itu merah dan hitam, melihat darah itu berwarna-warni, dikatakan dia itu istihadhah, dikatakan dia itu mumayyizah. Apakah ada syarat-syarat yang lain yang harus dipenuhi agar dia itu dikatakan dia itu mumayyizah? Ada. Untuk dikatakan perempuan ini mumayyizah, karena kalau kita mengatakan perempuan ini mumayyizah, maknanya hukumnya dia itu yang kuat haid, yang lemah adalah suci. Nah, untuk dihukumi dia mumayyizah harus ada empat syarat. Saya ingatkan lagi, maknanya dia itu mumayyizah, yang kuat adalah haid, yang lemah adalah suci. Maknanya kalau kita menghukumi yang kuat haid, yang kuat itu kena ikut SOP haid. Apa itu SOP haid? Tidak boleh kurang daripada 24 jam dan tidak boleh lebih daripada 15 hari, baru bolehkan dia itu haid. Syarat yang pertama, teman-teman. شروط التمييز للحكم بالتمييز شروط 4. أولا ألا ينقص القوي عن أقل الحيض وهو يوم وليلة فإن نقص فهي غير مميزة. Syarat yang pertama, darah yang kuat itu tidak boleh kurang daripada 1 hari 1 malam, karena yang namanya haid karena 1 hari 1 malam minimum 24 jam. Begitu pula syarat yang kedua, an la ya'burul qawiyyu aktsaral haid fa in abarahu falaysat mumayyizah. Dan darah yang kuat itu tidak lebih daripada maksimum haid, yaitu 15 hari. Kalau lebih daripada 15 hari, maka dia itu bukan mumayyizah. Ayo. ثالثا ألا ينقص الضعيف عن أقل الطهر وهو 15 يوما وذلك إن استمر الدم. Ini syarat yang ketiga ini harus ini sedikit play saat ketiga ya. Sekarang Anda pahami apa yang saya sebutkan, nanti akan ada sedikit demi sedikit akan lebih jelas. Kan syarat untuk darah kan ada 2 darah untuk hukum tamyiz, ada darah yang kuat dan darah yang lemah. Darah yang kuat kita hukumi dia itu haid. Selama dia itu haid, dia kena ikut SOP haid, yaitu tidak boleh kurang daripada 24 jam dan tidak boleh lebih daripada 15 hari. Oke, selama darah yang lemah itu suci, maka dia kena SOP suci. Apa itu SOP suci? Kalau dia itu suci di antara 2 haid, dia tidak boleh kurang daripada 15 hari. Kalau tidak di antara 2 haid, maknanya setelah haid suci. Suci ini boleh banyak, karena Allah hadali liaktarihi. Karena itu kan di dalam syarat ketiga dikatakan darah yang lemah tidak kurang daripada 15 hari. Kalau darahnya itu apa? Istamarro. Maksudnya darah istamarro ini lebih daripada 15 hari. Setiap kata-kata yang ada di haid istamarro maknanya lebih daripada 15 hari. Wastamarro dam. Apa istamarro dam? Lebih daripada 15 hari. Kalau darahnya itu tidak istamar, tidak lebih daripada 15 hari, tidak apa-apa. Maknanya kalau seumpamanya setelah darah yang kuat, darah yang lemah, kemudian suci, maka darah yang lemah ini tidak disyaratkan untuk lebih daripada 15 hari. Tak ya. Tapi kalau setelah darah yang lemah ada darah yang kuat, kuatnya seperti darah yang pertama, maka antara darah pertama yang kuat dan darah ketiga yang kuat harus ada di antaranya itu darah lemah 15 hari.
أما إذا لم يستمر كأن عقبه طهر فلا يشترط هذا الشرط. Jika seumpamanya darah itu tidak lebih dari 15 hari, contohnya macam mana? Setelah darah kuat, darah lemah, dan suci. Maka ketika itu suci itu tidak perlu 15 hari ke atas. Contohnya macam mana? Ayo. Misaluhu law ra'at daman aswad 10 ayyam. Ketika Anda tengok darah, perempuan ini tengok darah 10 hari hitam dan 10 hari merah. Hitam dan merah jelas ya. Mana yang lebih pekat? Hitam atau merah, Ustaz Zaman? Hitam. Mana yang lebih pekat, Natasha? Hitam atau hitam atau merah? Confirm. Darah yang lebih pekat adalah darah yang hitam. Maknanya darah yang hitam 10 hari dan darah yang merah 10 hari, kemudian itu suci. Maknanya darah yang merah tidak lebih daripada 15 hari dan setelah darah yang merah suci. Maka darah yang merah tidak disyaratkan lebih daripada 15 hari karena setelahnya itu adalah suci. Maka ketika seorang perempuan tengok 10 hari hitam, 10 hari suci, walaupun syarat yang ketiga itu tidak terpenuhi, maknanya tidak darah yang suci itu darah yang lemah tidak lebih daripada 15 hari, tetap perempuan ini dianggap mumayyizah. Maknanya mumayyizah, kita beri dia hukum yang kuat adalah apa? Yang kuat adalah haid. Maknanya 10 hari hitam haid, 10 hari yang lemah adalah istihadah. Walaupun ma'anak si dhaif wa huwal ahmar an 15 li anna dam lam yastamir, karena darahnya tidak lebih daripada 15 hari, darah yang lemah. Ayo. Rabi'an an yakuna dhaifu mutawaliyan. Dan harus syaratnya yang darah yang lemah itu harus berterusan, berkesinambungan. Dia tidak boleh hitam merah, hitam merah, hitam merah, hitam merah terus macam itu sampai 30 hari. Itu maknanya perempuan itu walaupun tengok darah berwarna-warni, tengok darah kuat dan lemah, tapi syarat untuk dihukumi tamyiz tidak ada. Maknanya dia bukan mumayyizah. Bagaimana bukan mumayyizah? Hukumnya akan datang di macam yang kedua. Ayo. فلو لم يكن متواليا فليس بتمييز والمراد بتوالي الضعيف ألا يتخلله قوي. An yakun dhaif mutawalian, falau lam yakun mutawalian falaisa بتمييز. Oke, kemudian والمراد tambahan. والمراد بتوالي الضعيف ألا يتخلله قوي. Ayo. Dan murad maknanya dhaif itu terus berkesinambungan, tidak terselip antara darah yang lemah itu adalah darah yang kuat. Contohnya, misaluhu law ra'at yawman aswada thumma yawman ahmara thumma yawman aswada thumma yawman ahmara wa hakadha hatta jawaza al-15 fa hiya laysat mumayyizatan li'adam ittisal ad-dha'if. Li'adam ittisal ad-dha'if. Kalau dia itu tengok satu hari hitam merah terus sampai hari ke-30 hitam merah terus seperti itu. Maka hukumnya perempuan ini laisat apa? Laisat mumayyizah. Kenapa? Karena dhaifnya itu tidak berkesinambungan, tidak kontinu, kenapa? Karena terselip antara dhaif ini darah yang kuat. Sof tengok ya. Hatta jawaza 15. Berbeza Sof ya, berbeza kalau dia itu semacam ini. Tampak ya? Hari pertama aswad. Hari kedua tulis apa? H dengan N baru nampak aswad. Aswad, oke. H hitam. Macam ini ya, H hitam, satu merah, M. 1 M. Terus hitam merah. Hari ke-15 tak ada darah. Hitam. Hari ke-16 merah terus sampai 30. Ketika seperti itu, hari pertama dan hari 15 kedua, dan yang terselip antara dua hari ini daripada hitam dan merah semuanya apa? Haid. Kenapa? Karena setelah 16 hari semuanya merah semua. Tapi kalau hari pertama hitam merah terus, di sini hitam merah terus, perempuan ini tidak diberikan hukum tamyiz. Tapi kalau hitam merah sampai hari ke-15 hitam, kemudian 16 ke belakang semuanya merah, perempuan ini diberi hukum tamyiz.
Karena hitam merah itu tidak melebihi 15 hari. Itulah sir kenapa Ustaz Abdurrahman mengatakan hatta jawaza 15. Ayo. هذه هي شروط التمييز فلا يحكم بالتمييز إلا إذا توفرت هذه الشروط. Ini adalah syarat tamyiz, maka tidak dihukumi dia itu tamyiz, maknanya tidak dihukumi. Perempuan ini diberi hukum yang darah yang kuat haid, darah yang lemah itu adalah istihadhah kecuali syarat ini terpenuhi. Ayo. فلو رأت نصف يوم أسود ثم أطبقت الحمرة فات الشرط الأول. Kalau dia itu tengok setengah hari hitam, kemudian sampai hari ke-30 12 jam hitam, sampai hari ke-30 merah. Kan tidak mungkin kita jadikan hitam itu haid karena hanya 12 jam, sedangkan untuk jadikan haid minimum harus 24 jam. Ayo. ولو رأت 16 أسود ثم أحمر فات الشرط الثاني. Coba tengok. Kalau seumpamanya darah yang hitam itu kurang daripada 24 jam, maka syarat yang pertama tak terpenuhi. Kalau darah yang hitam lebih daripada 15 hari, contohnya 16 hari, maka syarat yang kedua tidak terpenuhi. Walau ra'at yauman walailatan aswad, summa arba'ata asyara ahmad, summa adal aswad. Coba tengok. Hari pertama tengok hitam. Kemudian 14 hari merah. Kemudian darah yang hitam yang pertama itu balik lagi. So, ada 3 darah ya. Darah yang pertama hitam, darah yang kedua merah, darah yang ketiga hitam. Darah yang pertama hitam itu 1 hari. Oke, saya contohkan di sini. Yang pertama hitam, H. Yang kedua apa? Merah 14 hari, M. Yang ketiga berapa? Dia tak cakap berapa. Oke lah, hitam. 15 ke atas. 15 ke atas. Apa 16 lah, 5 ke atas 16 hari. Tidak dikatakan perempuan ini mustahadhah. Kita nak berikan ini haid karena dia lebih kuat, tidak bisa seperti itu. Kenapa? Karena antara darah pertama dan darah yang ketiga hanya terselip 14 hari darah yang lemah. Kalau setelah darah yang lemah itu ada darah yang kuat seperti darah kuat yang pertama tidak lebih lemah, maka darah ini harus 15 hari ke atas. Tapi kalau setelah hari ke-14 ini, setelah merah ke-14 ini tidak ada hari, tidak disyaratkan. Bahkan ini semuanya akan menjadi haid. Ingat ya, istihadhah itu ayuhat tholibat itu kalau darahnya di atas 15 hari dikatakan dia itu istihadhah. Tapi kalau darahnya itu di bawah 15 hari, tengok hitam, merah, kuning, 1 hari hitam, 1 hari merah, 1 hari kuning, sampai hari ke-10, haidnya yang mana? Semuanya haid. Istihadhah itu hanya diberikan hukum kalau dia itu punya 7 surah ini akan kita baca ini, semuanya hanya darahnya kalau lebih daripada 15 hari. Kalau dia itu hanya 1 hari hitam, 14 hari merah, semuanya haid. Bukan hari yang hitam yang pertama saja yang haid. Wadah ya? Kalau contohnya di sini 15 hari. Dikatakan haidnya hanya yang hitam saja. Kenapa? Kalau tidak semuanya haid? Tak mungkin. Kalau semuanya haid jumlahnya berapa? 16. Tidak ada maksimum haid itu 16. Ayo. أي زاد على 15 فات الشرط الثالث ولو رأت يوما أسود ويوما أحمر وهكذا أبدا إلى نهاية الشهر فات الشرط الرابع. Jika seumpamanya 1 hari ahmar, 1 hari aswad, 1 hari ahmar, 1 hari aswad sampai hari ke-30, maka syarat yang keempat tidak terpenuhi. Hanya kalau tidak terpenuhi dia tidak diberikan hukum tamyiz. Wa inna ma usturitat hadhihi syurut liyumkina ja'lul qawiyya haidon wa dha'ifa tuhron. Kenapa kok disyaratkan syarat 4 ini? Karena kita ini nak menghukumi darah yang kuat itu haid, darah yang lemah itu tuhur, dan 4 syarat ini untuk merealisasikan terjadinya hukum tersebut. Ayo. Misalun tatbiki apa? إذا رأت الأسود يوما وليلة أو أكثر ثم اتصل به أحمر قبل 15 وجب عليها. Yang pertama, hari pertama tengok apa? Hitam. Kejap ya. Nanti kalau tulis
Mana yang kat level tadi boleh. Sebab yang ni mungkin tak nampak yang atas sekali. Yang sini ya. Habis kat situ. Yang atas sekali tak. Saya tak perasan ni. Oke, tak masalah. Satu hari berapa? Hitam. Hitam. Kemudian ثم اتصل به أحمر قبل ال15. Oke, 13 lah. Berapa? Idza ra'atil aswad yawman wa laila wa akthar. Summa tasala bihi ahmar qabla al-15. Oh iya, nih bukan satu hari atau lebih. Contohnya 5 hari lah, 5 hari sini, kemudian ini merah. 5 hari kan di bawah 15. Oke. Ketika dia itu hari kelima kan masih hitam. Ketika hari ke-6 masuk hari ke-6, darahnya itu berubah merah. Apakah dia sudah dikatakan dia itu mustahadah? Tidak boleh seperti itu. Kenapa? Karena istihadah itu harus di atas 15 hari. Selama masih hari ke-6, dia masih belum tahu apakah darahnya itu akan melebihi 15 hari atau tidak. Maknanya dia potensial perempuan ini tidak haid. Perempuan ini apa? Tidak haid. Perempuan ini tidak istihadah. Terus macam mana? Mungkin saja 5 hari ahmar, hari ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, hari ke-5 aswad, ke-6, ke-7, ke-8, ke-9 ahmar, hari ke-10 tak ada darah. Hari ke-10 tak ada darah. Selesai masalah. Maknanya haidnya hanya 9 hari. Haidnya hanya 9 hari. Maknanya ketika ada potensi itu, ketika hari ke-6 darahnya itu berubah menjadi merah, ya tetap tak boleh sholat. Ya tak boleh sholat. Oke. Ke-7 tak boleh sholat, ke-8 tak boleh sholat. Terus sampai hari ke-15. Hari ke-16 masih merah. Oh, maknanya Anda ini istihadah. Anda kena kodok daripada hari ke-6. Ayo. Wajib 'alaiha an tumsika fi muddatil ahmari amma tumsiku anhu al-haid. Ketika dia masuk ke hari ke-6, dia wajib untuk dia tidak boleh berbuat hal-hal yang dilarang bagi haid. Karena dia tidak tahu apakah darahnya ini terus atau berhenti. Dia itu bukan bomo, oke? Lihtimali an yanqati al-ahmaru qabla mujawazati al-majmu'i 15. Karena darah ini kemungkinan merah itu ada potensi akan berhenti sebelum masuk 15 hari. Ayo. Fayakunu al-jami'u haidan. Kalau sebelum sampai 15 hari, darahnya apapun selama dalam 15 hari, warna apapun darahnya dianggap itu adalah haid. Ayo. فإن جاوز 15 عرفنا حينئذ أنها مستحاضة مميزة. Kalau seumpamanya lebih daripada 15 hari, baru diketahui bahwasanya perempuan ini apa? Mustahadah. Maknanya hukum istihadah itu diketahui setelah dia melewati 15 hari. Ayo. فيكون حيضها الأسود. Ketika case-nya seperti ini, maka kita tahu setelah hari ke-18 ini. Karena ketika hari ke-18, saya 13 hari ahmar, 5 hari aswad. Haidnya dia 5, dia kena kodok 13 hari. Dia kena kodok 13 hari. Walaupun di hari ke-16 dia sudah wajib sholat, dia kena mandi, dia wajib sholat. Nah, hari ke-16. Karena hari ke-6 dia masih merah. Dia belum tahu hari ke-15, hari ke-16 darahnya akan tetap ada, dia belum tahu. Karena dia bukan alimul ghaibi wasyahadah. ويكون الأحمر طهرا بالشروط السابقة. Maka akan dijadikan ini adalah haid, ini adalah suci dengan 4 syarat yang lampau. Oke? فعليها الغسل عقب ال15 وتصلي وتصوم. Setelah hari ke-15 dia kena mandi. Maknanya masih ada 3 hari kan? Hari ke-16 dia kena mandi, walaupun darah masih ada. Kenapa? Karena confirm dia itu istihadah dan sebelumnya sudah ada aswad. Dan sekarang ini adalah ahmar, adalah suci, ada kena mandi walaupun darah Anda masih ada. Kenapa? Kalau sudah lebih daripada 15 hari. Ayo. Dan Anda wajib untuk mengganti, untuk mengkodok yang Anda tidak sholat di hari-hari merah. Ayo. Dan ini merah atau hitam ini hanya contoh saja. Tolak ukur bukan merah atau hitam, akan tetapi kuat dan lemah di dalam darah. Ayo. وإلا فالاعتبار بالقوي والضعيف كيف كان كما سيأتي. Maka tolak ukur itu dengan kuat dan lemah. Bagaimana? Mungkin merah dan kuning dan perang.
Semuanya itu terpulang dengan kekuatan dan kelemahan. Kejap lagi ya, kan ada apa kuat dan lemah di dalam darah. Ayo. هذا حكم الشهر الأول فأما الشهر الثاني وما بعده فإذا انقلب الدم القوي إلى الضعيف. Ini adalah hukum hari bulan pertama. Bulan pertama seperti ini. Kemudian Anda suci mungkin 20 hari suci. 20 hari suci. Bulan kedua, tengok 5 hari lagi hitam. Hari ke-6 langsung wajib sholat. Habib, darah saya masih ada. Iya, darah Anda masih ada. Akan tetapi bulan kemarin Anda mempunyai experience seperti itu. Maknanya 5 hari aswad, kemudian akan datang darah itu 13 hari ahmar. Untuk ihtiyaton bulan kedua macam bulan pertama, maknanya haid Anda bulan ini hanya 5 hari. Kalau 5 hari ahmar, 5 hari aswad, hari ke-6 walaupun darah ahmar ini masih ada, Anda kena mandi. Anda kena mandi dan Anda kena sholat. Ayo. فإذا انقلب الدم القوي إلى الضعيف لازمها أن تغتسل عند انقلابه. Kalau darah yang aswad ini sudah berubah yang kuat menjadi yang lemah, maka Anda langsung kena mandi walaupun masih di dalam 15 hari. Kenapa? Karena ada experience bulan sebelumnya. Bulan yang pertama tidak boleh macam itu. Anda kena tunggu sampai hari ke-15, kan tidak ada experience. Yes. Ayo. وتصلي وتصوم ويأتيها زوجها. Hari ke-6 ini dia wajib sholat, dia wajib puasa. Suaminya mau berseronok, silahkan. Kenapa? Karena kita sudah menghukumi darah ini adalah darah istihadah. Ayo. ولا ينتظر 15 لأن عرفنا بالشهر الماضي أنها مستحاضة فالظاهر أنها في هذا الشهر الذي قبله. Tunggu sampai 15 hari tak ya. Kenapa? Karena kita sudah melihat bulan yang lampau itu apa namanya? Bulan yang lampau itu case dia seperti ini. Biasanya bulan kedua sama dengan bulan pertama. Ayo. القوي والضعيف من الدماء. Sekarang kita akan masuk ke pembahasan setelahnya, yaitu darah yang kuat dan darah yang kuat dan darah yang lemah. تعرف القوة والضعف في الدماء باللون فأقواه. Tolak ukur lemah dan kuat itu dari 3 perspektif, 3 aspek. Warna, kekentalan, kepekatan. Kental itu pekat, bau. Kental itu sama ya, pekat dengan kental. Sini kurang. Pekat. Pekat. Jangan cakap kau. Atau kelikatan. Kelikatan. Saya ingat kau yang dulu. Berbuih. Bukan berbuih ya. Jadi kelikatan. Pertama itu tolak ukur kuat, warna, kelikatan, dan bau. Warna ada beberapa level. Level yang pertama adalah darah yang paling kuat adalah hitam. Dan masuk dalam kategori hitam darah merah yang ada garis-garis hitamnya. Yang ada garis-garis hitamnya. Ayo. Khututun sud, yakni maknanya darah hitam dan darah merah yang ada garis-garis hitam. Itu hukumnya macam darah hitam kuat. Kemudian setelah hitam, merah, perang, kuning, keruh. Ini levelnya. Hitam, kemudian sama dengan hitam yang ada merah yang ada garis-garis hitam, kemudian merah, kemudian perang, kemudian kuning, kemudian keruh. Ini adalah level-level daripada kekuatan di dalam warna. Kemudian kelikatan, ada yang likat, ada yang nipis. Yang likat lebih kuat daripada yang nipis. Kemudian bau dan tak bau. Oke, likat dan cair ya. Yang likat lebih kuat daripada yang cair. Oke. Kemudian kuat dan lemah juga dihitung daripada bau. Yang bau busuk lebih kuat daripada yang tidak bau busuk. Maka darah haid yang paling kuat hitam, likat, berbau busuk. Itu yang paling kuat. Oke? وتعرف القوة والضعف بالثخانة وبالريح الكريهة. وبالريح الكريه. أيوة. والذي له 3 صفات من لون وثخانة وريح كريه يعد أقوى مما له صفتان كأسود ثخين منتن أقوى من أسود ثخين فقط وما له صفتان أقوى مما له صفة واحدة. Sof tengok. Apa katanya?
Walladzi lahu salasa sifat tadi apa? Wa tu'raful quwwah wa tu'ah bitsakhonah wa rihil karih. Yakni kekuatan itu juga ditengok daripada kelikatan dan bau yang tak sedap. Dan yang mempunyai 3 sifat daripada warna, kelikatan dan bau yang tidak sedap yang paling kuat. Mana yang hitam, likat dan berbau tidak sedap. Dan yang mempunyai 2 sifat lebih kuat daripada yang mempunyai satu sifat. Maka hitam yang mempunyai 3 sifat lebih kuat daripada yang mempunyai dua sifat. So, tengok. Seperti hitam, likat, busuk. Lebih kuat daripada hitam dan likat saja. Dan yang mempunyai 2 sifat lebih kuat daripada yang mempunyai 1 sifat. Kalau sama-sama mempunyai 1 sifat atau sama-sama mempunyai 2 sifat, tak adalah. Lebih apa namanya? Sama, maka ditengok daripada siapa yang lebih dahulu. Jadi ada satu darah, contohnya lah ya, 7 ahmar, 7 aswad, 7 ahmar, 7 aswad. Sama-sama aswadnya, kekuatannya sama, 7 yang pertama dan 7 yang kedua. Mana yang lebih 7 yang pertama dan 7 yang ketiga? Mana yang lebih kuat? Yang pertama. Karena yang pertama lebih dahulu daripada yang ketiga. Ayo. Kalau sama-sama tengok yang kekuatannya sama, maka tengok yang paling dahulu, yang paling awal. Ayo. Maka kalau sama, maka yang paling dahulu. Ayo. إذا رأت بعد الدم القوي ضعفين إذا اجتمع دم قوي. Ayo. إذا رأت بعد الدم القوي ضعفين. Kalau setelah, tengok ya. Sebelum saya mulai ini, Anda kena tahu lemah itu relatif, nisbi dia itu. Merah lemah jika dibandingkan dengan hitam. Perang lemah jika dibandingkan dengan merah. Maka merah itu kuat jika dibandingkan dengan perang. Merah lemah jika dibandingkan dengan hitam. Maknanya lemah itu relatif. Anda bandingkan dengan siapa. Sekarang ada perempuan tengok kuat dan 2 darah yang lemah. 1 darah yang kuat dan 2 darah yang lemah. Contohnya tengok hitam, merah, dan perang. Maka darah yang kuat adalah haid. Jelas dia tengok apa namanya? Dia tengok darah itu berwarna-warni, ada yang kuat, ada yang lemah. Masalahnya mana yang lemah dan mana yang kuat. Oh, merah lemah. Tolak ukurnya dengan mana? Kalau Anda tengok merah ini, kan ada 3 kan, ada perempuan tengok hitam, merah dan perang. Merah ini lemah. Lemah jika dibandingkan dengan hitam, kuat dibandingkan dengan perang. Maknanya di sini yang namanya kuat itu relatif. Karena itu hukum aslinya yang kuat dijadikan haid, yang lemah dijadikan suci. Ketika dia tengok 1 kuat dan 2 atau 1 kuat dan 2 lemah dan salah satu yang lemah itu lebih kuat daripada lemah yang lain, maka darah yang kuat dan darah yang lemah dijadikan dia itu haid. Yang paling lemah dijadikan dia itu apa? Istihadah. Jadikan dia itu istihadah. Sila, inilah masalahnya, yakni jika ada darah kuat, lemah dan yang lebih lemah. Ayo. Maka darah yang kuat dan darah yang lemah, bukan darah yang lebih lemah, itu maka kita ambil darah yang kuat dan darah yang lemah itu haid. Kenapa? Karena darah yang lemah itu juga dianggap kuat jika kita bandingkan dengan yang lebih lemah. Tapi dengan 3 syarat. Apa syarat pertama? الأول أن يتقدم القوي فلو لم يتقدم القوي فلا يضم إليه الضعيف. Tengok. Darah yang kuat harus yang paling awal, kan hitam, merah, perang. Hitam, merah, dan perang itu seharusnya. Tapi tak merah, hitam, perang tak boleh. Karena darah yang kuat tidak di awal. Kalau darah yang kuat itu di awal, baru bisa digabung. Ayo, yang kedua. والثاني أن يصلح معا للحيض بأن لا يزيد مجموعهما على أكثره فلو رأت عشرة سوادا ثم 6 حمرة ثم صفرة مستمرة. Dan harus darah yang kuat dan darah yang lemah itu bisa untuk digabung, bukan darah yang lebih lemah. Contohnya berapa? Tengok berapa teman-teman? Hitam,
10. 10 hitam, 6 merah. 6 merah. Kemudian Lebih daripada 15 perak. Sufra. 20 Kuning. kuning kaki. Hitam, merah, kuning. 10 hitam, 6 merah, 20 Kuning. kuning. Oke. Syarat yang pertama sudah oke. Hitam dahulu, kemudian lemah, kemudian yang lebih lemah. Kemudian kita nak gabung, kan kalau syarat yang pertama terpenuhi, maknanya kita boleh menggabung antara hitam dan yang lemah. Kita gabung. Berapa jumlahnya? 16. Tidak mungkin haid itu berapa? 16. Kalau tidak mungkin untuk digabung, sekiranya jumlah daripada yang lemah dan yang kuat itu lebih daripada 15 hari, maka kita hanya ambil yang awal saja menjadi haid. Berbeza kalau merahnya ini 5. Digabung berapa? 15. Maka 15 ini semuanya haid. Ayo. فحيضها السواد فقط لأنه لا يمكن جعل Sama di yang السواد pertama pun, من الحمرة حيضاً. Yang pertama pun kalau seumpamanya darah yang kuat itu di tengah, contohnya merah, hitam, kuning, maka darah yang haid hanya yang hitam saja. Ayo. لأنه لا يمكن جعل السواد مع الحمرة حيضاً. Kenapa tidak bisa kita jadikan 10 dan 6 ini haid? Karena jumlahnya lebih daripada 15 hari. Ayo. الثالث أن يتصل بالقوي الضعيف لا الأضعف. Dan harus setelah yang hitam harus yang ضعيف. lemah, maknanya hitam, merah, kuning. Tidak boleh hitam, kuning, merah. Oke, saya nak gabung hitam dan kuning. Tidak boleh, karena tolak ukurnya yang merah yang kuat digabung dengan yang lemah, bukan yang merah digabung dengan yang lebih lemah. Maaf. Dan tolak ukurnya yang kuat digabung dengan yang lemah, bukan yang kuat digabung dengan yang lebih lemah. Nah, siang-siang ini mengantuk. Ayo. بخلاف ما إذا لم يتصل كخمسة سوادا ثم خمسة شقرة ثم حمرة مستمرة. Tengok. Seperti kalau tidak bersambung, seperti 5 hitam, 5 perang, 5 merah, sama seperti ini. Tidak boleh digabung. Au khamsah aswad, au khamsah aswar, au ahmar mustamir. 5 hitam, 5 kuning, kemudian 15 merah. Ayo. ففي هاتين المسألتين حيضها السواد فقط. Di dalam dua masalah ini haidnya adalah hitam saja. وهذا هو ما اعتمده العلامة الرملي خلافا للعلامة ابن حجر حيث اعتمد di dalam masalah ini, di dalam masalah apa? 5 apa? 5 20 lah total. Berapa? Hitam, kuning, merah. Pada masalah ini Romli mengatakan darahnya hanya hitam saja yang pertama. Menurut Ibn Hajar tak, darahnya adalah gabung dua ini. Ini pendapatnya Ibn Hajar, tapi yang masyhur di dalam masalah haid, pendapat yang kuat adalah yang hitam saja yang pertama. Ayo. خلافا للعلامة ابن حجر حيث اعتمد في المسألة الأولى أن حيضها السواد مع الشقرة وفي الثانية الأسود مع الأصغر. من مسائل التمييز رأت sekarang akan berbicara tentang hal-hal yang disebutkan di dalam dalam kitab fikih yang masalah ini juga dikatakan diberikan kepadanya itu hukum tamyiz. Kalau kita tengok daripada syarat yang awal, Anda akan paham. Coba tengok macam mana ro'at 8 aswad. 8 hitam. Kemudian ثم 8 أحمر. Oke, kemudian ثم 8 أسود. hitam balik. فحيضها السواد الأول بالاتفاق. Kenapa? Karena ini yang pertama dan yang ketiga itu sama-sama kuatnya. Tolak ukur tamyiz, darah yang kuat adalah darah yang haid adalah darah yang kuat. Darah yang kuat. Kalau ada dua darah kuat satu level tak adalah, kembali ke kaidah, kalau kekuatannya sama, maka darahnya yang mana? Yang paling dahulu. Di sini yang paling dahulu ya ini. 8 yang pertama, maka ini adalah haid. 2 ini adalah istihadah. Berbeza loh ya. Kalau darah yang hitam ini 20. Kalau darah hitam yang kedua ini
lebih daripada 15, semuanya ini laisat mumayyizah. Kenapa seperti itu? Wallah, ini anta hafal saja dahulu. Ambil ini daripada saya. Kalau Anda nak lebih jauh lagi, tengok saya punya video di mana? Di Risalah fi Ahkamil Haid. Nanti zat zaman akan add anta. Di situ saya jelaskan sedikit tafsir pasal ini. Saya jelaskan sedikit tafsir. Ini hanya basic-basic saja. Kalau darah yang ketiga itu kurang daripada 15 hari, dan darah yang ketiga kekuatannya sama dengan darah yang pertama, maka darah yang pertama adalah darah haid. Darah yang ketiga bukan darah haid. Ayo. لو رأت سبعة أسودة ثم سبعة أحمر ثم سبعة أسودة. Sab'ah hitam, sab'ah merah, sab'ah hitam. Maka haidnya apa Ustaz Zaman? فيرى بعضهم أن حيضها الأسود واعتمد هذا العلامة ابن حجر الحيتمي، ويرى بعضهم على أن حيضها السواد مع الحمرة، وجرى عليه ابن سريج، واعتمد هذا العلامة الرملي رحمه الله. Imam Romli, Imam Ibn Hajar mengatakan 777, jelas ya, tidak mungkin kita jadikan semuanya ini haid karena jumlahnya 21, tak mungkin, ada haid 21. Dan dia tengok warna-warni. Dan kekuatan yang ketiga sama dengan yang pertama. Kita ambil ke kaidah yang sebelumnya, kalau ada dua darah hitam sama kekuatannya, maka haidnya adalah darah hitam yang darah kuat yang awal. Di sini adalah haid. Ini adalah pendapatnya Ibn Hajar. Adapun pendapat Romli dan Ibnu Suraj, haidnya adalah darah hitam yang pertama dan darah merah yang kedua. Ini boleh digabung. Kenapa boleh digabung? Karena kalau digabung jumlahnya masih 14, belum 15. Kenapa kok ini tidak digabung ya Habib? Karena kalau digabung jumlahnya 16. Ayo. والفرق بين هاتين المسألتين وبين مسألة من رأى يوما وليلة أسود ثم 14 أحمر ثم أسود بأنها غير ada masalah lain disebutkan oleh para fuqaha Syafi'i. Ada perempuan tengok satu hari aswad. Sini tampak teman-teman ya. Bawah di bawah. Satu hari aswad, kemudian 14 hari. 14 hari ahmar, kemudian summa aswad, kita cakap. Kalau tak cakap maksudnya lebih 15. Ayo. Kemudian aswad, hitam. Kenapa di dalam masalah ini para fuqaha menghukumi dia itu tidak mumayyiz, ghairu mumayyizah, padahal kisnya ini sama dengan kisnya ini. Macam Habib cakap tadi. Ayo. Para fuqaha mengatakan bahwasanya karena darah hitam ini tidak disebut oleh fuqaha berapa? Hitam. Hitam berapa? Lebih daripada 15, hari ini 20. Kalau ini darah yang pertama dan darah yang ketiga sama kekuatannya, tapi darah yang ketiga itu lebih daripada 20 hari, lebih dari 15 hari, maka hukumnya semuanya ini adalah ghairu. Coba tengok yang 1777 dan 888. Di bawah 15 hari kan semuanya kan. Karena itu kita hukumi dia itu mumayyizah. Kalau darah yang ketiga kekuatannya sama dengan darah yang pertama tapi lebih dari 15 hari, maka hukumnya itu bukan mumayyizah. Kenapa seperti itu? Oh, itu kata Imam Syafi'i. هو أن الدم في هذه المسألة لم ينقطع بل استمر بأن زاد على 15 بدليل أنه لم يقيد الأسود بعدد معين. Di dalam masalah ini dikatakan dia itu ghairu mumayyizah, tak sama dengan ini karena di dalam darah yang ketiga ini lebih dari 15 hari dengan dalil para fuqaha hanya cakap aswad saja. Ayo. بخلاف المسألتين berbeda dengan darah 77 88. Darah yang ketiga itu terputus hanya 8 dan 7 hari. فإن الدم فيهما انقطع. لو رأت ada sekejap. Allah Akbar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Oke. لو رأت يوما أسودا ثم يوما أحمر ثم يوما أسودا ثم يوما أحمر ثم يوما أسودا ثم يوما أحمر وهكذا رابعا وخامسا
ثم بعد هذه العشرة الأيام أسود. Ini masalah yang ketiga adalah kenapa ini tidak dihukumi tamyiz? Aswad, ahmar. Jadi aswad. Saya hapus. Satu hari aswad, hitam, merah. Terus semacam itu sampai hari ke 10. Hari ke 10 apa? Merah. Hari ke 11 hitam. Hari ke 12 semuanya apa? Merah. Dikatakan perempuan ini mumayyizah. Bagaimana mumayyizah? Hitam yang pertama dan hitam yang ke 11, dan di antara dua hitam ini daripada merah dianggap semuanya haid. Dan hari ke-12 sampai hari seterusnya dianggap dia itu istihadah, seperti dari awal yang saya tadi sebutkan. Ayo. ثم بعد هذه العشرة الأيام أسود ثم أحمر. Setelah hari ke-10 yakni asmat ahwat, ahmad asmat ahas, hitam merah terus sampai hari ke-10. Hari ke-11 apa? Aswad. Setelah 10 aswad. Makanya hari ke-11-nya apa? Merah. Hari ke-11-nya hitam. Kemudian hari ke-12 merah wastamar dan lebih. Maka dikatakan ini apa? Maka dia dikatakan dia itu mumayyizah. Maka maka hitam yang pertama dan hitam yang terakhir, dan di antara dua hitam yang pertama dan hitam ke-11, dan di antara dua hitam ini daripada darah merah semuanya adalah haid, dan merah yang terakhir sampai terus semuanya itu apa? Istihadah. Inilah yang namanya al-mubtadi'ah apa? Mumayyizah. Macam mana anak masuk mubtadi'ah ke mumayyizah? Tak sempat ya. Oke lah, tak apa-apa. Kita mungkin tinggal 2 kali lagi akan hatam kitab ini ya. Nih, saya usahakan 2 kali, maksimum 2 kali, insya Allah. Saya nak hatamkan 1 kali macam tak sempat, ini terlampau panjang. Insya Allah 2 kali lagi ini akan selesai, insya Allah ya. Nih, kemudian kita ganti di kitab yang setelahnya. Insya Allah. Mubtadi'ah ghairu mumayyizah kita teruskan di pertemuan akan datang. Oke, kita akhiri sampai sini dahulu. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.